Samu na kwiza kutana na bayaya, bamama, batata ya Raymond Mboko. Bonza. 40 ans na kati ya kisalu ya Nzambi, ya kele mambu ya nene. 40 ans na kati ya kupesa bibelo maboko, ya ke mambu ya nene. Ni pili yina ya kele na kati ya mambu ya nene yina, mu ke na kwendaka na 19e zonza, mu ke luta ve. Mu lenda luta ve sans kupesa bamama na batata na bayaya ya Raymond Mboko mbote. Kwa Nzambi. Beno ke na pesaka munu sasi ya kuvanda kaka awa beno. Si beno continuer façon yina, mu ke continuer diaka ve. Bikiti Nzambi yandi mosi, na ngolo ya yandi, yandi pesa beto mayele. Yandi pesa beto ngolo. Yandi pesa beto santé pour que bisalu nyonso beto ke sala awa, na ntangu beto ke vutuka, beto kwenda na bénédiction ya yandi mosi Nzambi. Parce que Nzambi ke bikaka bana ya yandi ve. Kana makulu me sala mpasi, nge kwiza pesa yawu na ya Yesu. Kana mikongo me sala mpasi, nge pesa yawu na ya Yesu. Kana na kati ya dikanda luzolo ikele ve, nge pesa kaka na ya Yesu. Mutindu yandi mosi Raymond Mboko lakisaka beto na kusadila. Polo Nzambi. Matondo mingi na kisalu nyonso beno ke salaka. Kana beto ke na mimpelo awa, ya kele lusambulu, ya kele ba aide, ya ke matériel spirituel ya bayaya, bamama, batata ya Raymond Mboko. Bika ti Nzambi pesa beno ngolo. Yandi pesa beno ngolo yina me fwana. Pour que beno continuer kusambila samu na beto. Beno continuer kusambila samu na bamimpelo ya beno. Bubu yayi, mwa wusu-wusu me kuma mingi. Mais kana beno me tatamana na lusambulu, bamimpelo, ba évêques, pape, ba cardinaux, bawu nyonso ke pesa ntima ya bawu kaka na Nzambi. Bika ti Nzambi mpe pesa beno ngolo. Yandi pesa mpe luzolo mingi na kati ya dibundu ya beto ya Raymond Mboko. Luzolo ya kulutila. Parce que bubu yayi ba mabundu ya beto me kuma façon ba muziki. Kana nge kwiza na dibundu ba ke zonza wapi cotisation. Avant na kutanga mambu ya Nzambi ba me zonza wapi cotisation. Donc cotisation me ba kuma na mantwala, mambu ya Nzambi me kuma na manima. Bika ti Nzambi yandi mosi pesa beto ngolo. Beto tula mambu ya Nzambi na kati-kati ya beto. Beto zolasana. Mambu nyonso beto ke sala, yina nyonso beto ke sala, beto sala yawu na ngolo ya Nzambi. Ni yawu yina, avant na kukwenda na nzila ya divenier, mu ke lomba na yaya ya Raymond Mboko na aumônier national, mu ke lomba yandi autorisation. Autorisation mu ke lomba yandi ya kele samu ti beto ke sambila beto nyonso, mu ke pesa beno bénédiction, bika ti Nzambi fwemisa beno, kisalu nyonso beno ke sala, ya vanda kaka na ngolo ya Nzambi. Voilà. Ah, yandi me pesa munu autorisation. Beto nyonso telama. Na nkumbu ya Tata, na ya Mwana, na ya Kilunzi Kisantu. Amen. Seigneur, Dieu de miséricorde, regarde avec bienveillance tous les pèlerins ici rassemblés. Tends ta main secourable sur chacun, sur l'ensemble, sur nos missions. Père Tout-Puissant, toi qui as dit : « Venez à moi, vous qui êtes fatigués. Venez à moi, vous qui êtes assoiffés. je vous redonnerai la force. Toi qui as dit, là où deux ou trois sont réunis, je suis au milieu de vous. Que ta sainte grâce descende sur cette assemblée. Que tu leur donnes la force de continuer leur ministère. Que tu envoies l'Esprit Saint, protagoniste de la mission, les précéder sur ce chemin de la conversion, les transformer, ouvrir leur intelligence, leur sagesse, afin que tout ce qu'ils vont recevoir ici soit pour ta plus grande gloire, et que chacun s'évertue dans son ministère. Je te le demande, toi qui es Père, Fils et Esprit Saint. Amen. Amen. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Que le Seigneur, dans sa force infinie, vous bénisse, le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Amen. Na ba pèlerins ya mbongi, abbé de Mamboko, beto ke lomba mwa animation, samu na kubasika ya yandi, yandi continuer pèlerinage ya yandi na Tibeni. Matondo, Excellence. Béni.